una sputancela campagna di torno ogni scarrafone è bella mamma soglia o pesce federa capa o scarpara porta e peggio scarpa o sparagna nemmai guadagna la gatta poi di e press facette figlia cagata ogni capo è no tribunale a media parola è che la canzone rice a chi parla rete o google o risponde dicetto ceceniella vicino scuola puri so pesce dicetto pappaccia vicino a noce rammo tiempa cata spartosa